To end the call, press the phone hang up button on the steering wheel. Hello, Jam. Noy. Oh. Naka-pick up. Naka-pick up. Oo, just know na, pero dili na makasagot ka niya, Jam. Dili mo baga kayo. Baga naman diri. Oo, pero dili pa kayo. Makasagot pa ka ni. Sige. Ugma na natin yung problema ng kanal. Siguro overnight magbaga ni, pero ugma na natin problema na. Sige. Crossing mo po ka ugma, di ba? Kasi ingat lang sa kay persons, no? Okay. Ayaw, hinahinay lang, mga 500 ang speed. Oo. Sige. Okay, bye-bye. na pero dili ni pasulod kaninya diyan. Dili mo Makasulod pa
sakali. Ugma na natin ito. Siguro overnight magpaga ni pero ugma na natin ito. Ingat lang sa drive kay God bless. Okay. Hinahinay lang mga 500. Sige.